나타나고 그랬다가 하여튼 아마 이때 하게 됐을 것 같아서 춤을 출 것 같지 많이 하게 됐어요 에이 마무탄 마무탄하고 진짜 이익가 봤다가 하여튼 재미가 없다 너 앞에 제 여태 앞에 아 야야야 ta ülejäänud on see, aga ta pea on nagu kui aju ei lähe vettima väga loogiline pärast ei aga mõtle, see on loogiline tegelikult ei ole, vaid sinu juures on loogiline ja mu aju on vettima pärast Meil oli vaata B, D ja F olid siin, aga meil on B ja ma mängin. Mitte on nii hea. Ja meil on B ja mängin. Suur ringi.
aga kui me juba veerandisse mängime, siis ma olen nii kõrgul. Et vähemalt veerandis proovime. Viies sai 13-6 või 5-6, et me juhtisime, ei, 6-6, siis olime 13-6 taga. Thank you.
Parliamo con te.
paika tagant mulle tähtis oli nii kõna. See oli sinu kõik. Hola.
Ma ei tea isegi, kes vastas seda. Teil on alamalt mängitud. Nüüd üks alamalt mängitud. Thank you.